Helo a chroeso i'r fideo hwn sy'n gyflwyniad byr i taith llwybr 1 2026. Fel rhan o'r gyflwyniad, byddai'n darparu manylion ar gymhwysedd, cyllid sydd ar gael, a'r camau nesaf i'w cymryd os oes gennych ddiddordeb mewn gwneud cais. Bydd yr alwad cyllid yn agor ar yr 8fed ar 20 o Ionawr, gyda dyddiad coe o'r 11fed ar 15 o Fawrth. Gwybodaeth, hwn fydd alwad cyllid olaf taith ac felly dyma'r siawns olaf i ymgeisio am brosiect llwybr 1. Jyst rhag ofyn bod chi'n newydd i raglen taith, mae'n raglen sydd yn galluogi chi i fynd â ddysgwyr, pobl ifanc neu staff i lleoliadau ryngwladol i gyfnewid dysgu gydag eraill o'ch sector. Gall y dysgu fod yn ffurfiol, lle mae cymhwyster newydd yn cael ei dderbyn, megis astudio neu hyfforddi, neu gall fod ychydig yn llai ffurfiol i ddysgwyr a phobl ifanc. Yn y pen draw, mae taith yn ymwneud â dysgu ac mae angen i dysgu fod wrth wraidd unrhyw gais sy'n cael ei chynnig. Efallai bod chi'n eisoes yn ymwybodol o raglen taith, ond ddim yn hollol siŵr am sut mae'r gwahanol llwybrau neu alwadau cyllid yn gweithio mewn gwirionedd. So mae llwybr 1 yn ymwneud â symudedd grwpiau ac unigolion, gall hwn fod yn gorfforol neu'n rhythwyr, gyda chyllid ar gael ar gyfer symudedd allanol a mewnol, byddai'n sôn am hwn yn fwy manwl nes ymlaen. Gall symudedd cwmpasu lleoliadau tymor byr a thymor hir. Mae yna ystod eang dros ben o weithgareddau gallwch gymryd rhan ynddi, ac mae'n rhaglen wedi chynllunio i fod yn hyblyg i galluogi chi i ddylunio prosiectau i thrin a'ch anghenion penodol fel sefydliad neu gynsortiwm. Mae taith yn cynnig cyfleoedd i ddysgwyr a staff yn y sectorau canlynol. Ysgolion, sector ieuenctid, addysg oedolion, addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol, addysg uwch sy'n cynnwys symudedd addysg a symudedd ymchwil fel rhan o lwybr 1. Mae yna meini prawf cymhwysedd manwl ar gyfer eich sector yn y canllaw llwybr 1 sector penodol, ond wnawn drafod ychydig o brif pwyntiau cymhwysedd sy'n gyson i bob sector gwybodaeth heddiw. Rhaid i bob sefydliad ac aelod o gynsortiau gael ei rheoleiddio neu gofrestru yng Nghymru ac yn gweithredu o Gymru. Mae hwn yn gyson i bob sector, ond eto mae'n werth edrych ar y reolau penodol ar gyfer eich sector chi yn y canllawiau rhaglen, oherwydd mae yna meini prawf cymhwysedd ychwanegol ar gyfer ambell sector ac ambell gweithgaredd. Ni all cyfranogwyr unigol wneud cais yn uniongyrchol am grant, dim ond ceisiadau trwy sefydliadau neu gynsortiwm o sefydliadau mewn rhai sectorau sy'n dderbyniol. Nid yw sefydliadau elw nac unig fasnachwyr yn gymwys wneud cais neu gael eu henwi fel partneriaid gynsortiwm. Gall mathau o symudedd ddysgwyr o fewn prosiect llwybr 1 gynnwys symudedd grŵp sy'n gyfle i grwpiau o ddysgwyr brofi cyfnewid dysgu ryngwladol ynghyd â staff sy'n gallu eu cefnogi ac arwain y profiad dysgu. Mae symudedd unigol yn gyfle i gyfranogwyr unigol gael profiad dysgu annibynnol a phwrpasol trwy gyfnewidfa ddysgu ryngwladol. Nid oes angen unrhyw bobl sy'n cyd-fynd â'r dysgwyr hyn. Dylai'r symudeddau hyn ganolbwyntio ar brofiadau, gwybodaeth a sgiliau. Gellir gwneud cais am gyfnewid grŵp rhythwyr pan fod cyfiawnhad clir nad yw teithio ar gyfer y cyfranogwyr yn bosibl nac yn ymarferol. Mae'r gweithgareddau staff yn cynnwys cysgodi swyddi a fydd yn caniatáu i staff ar sylwi arfer gorau, cymryd rhan mewn cyfnewid gwybodaeth a chefnogi ei datblygiad gyrfa. Mae symudedd lleoliad yn gyfle i staff hyfforddi neu hwyluso gweithgareddau mewn sefydliad partner rhyngwladol tramor. Mae cyrsiau hyfforddi a datblygiad proffesiynol yn caniatáu i gyfranogwyr gael mynediad at gwrs
strwythuredig neu fath tebyg o hyfforddiant a ddarperir gan weithwyr proffesiynol cymwys. Mae arfer gorau ac arloesedd yn canolbwyntio ar ansawdd i ddod â gwersi a ddysgwyd ac offer yn ôl i Gymru. Mae ymweliadau paratoadol yn rhoi cyfle i bobl i baratoi neu cwrdd â phartneriaid cyn i'r gweithgaredd, prif gweithgaredd cymryd lle yn hwyrach yn y prosiect. Gyda hyblygrwydd o wahanol weithgareddau y gallwch chi trefnu, mae potensial wrth gwrs am ystod enfawr o fanteision i'w chael gyda chyfnewidfeydd rhyngwladol, ar lefel cyfranogwyr unigol a lefel sefydliadol. Dyma ambell enghraifft ar y sgrin o'r mathau o fanteision a'r effaith gadarnhaol y gall cyllid taith ei chael. Fel rhan o gynnig cyfleoedd i grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol, mae'n rhaid i ymgeiswyr nodi canran y cyfranogwyr o grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol fel rhan o'r cam ymgeisio, gyda lleiaf swm o 25% o ddysgwyr neu pobl ifanc yn dod o grwpiau hynny. Ar gyfer prosiectau sydd â symudiad staff yn unig, sy'n golygu na allant gyrraedd y trothwy lleiafswm hwnnw o 25%, bydd angen i ymgeiswyr nodi faint o ddysgwyr neu bobl ifanc fydd yn elwan uniongyrchol o'r prosiect, yn enwedig o blith grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol, gan y dylai holl weithgaredd staff elwa'r dysgwyr neu'r pobl ifanc yn maint yn gweithio gyda yn y pen draw. Mae arian ychwanegol ar gael ar gyfer cyfranogwyr difreintiedig, neu os ydynt yn anabl neu gydag anghenion dysgu ychwanegol. Ni hefyd yn cydnabod y gall gweithio gyda chyfranogwyr o grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol a'i cefnogi fel cyfranogwyr taith gynyddu'r llwyth gwaith a'r adnoddau sydd eu hangen i gyflawni prosiect. Felly, mae taith yn cynnig ychwanegiad cymorth sefydliadol o 25 punt ar gyfer pob cyfranogwyr yr adroddir amdano o grŵp heb gynrychiolaeth ddigonol. Nid oes angen i chi ystyried hwn fel rhan o'r ffurflen gais, ond dim ond i nodi pwy fwyaf o gyfranogwyr o grwpiau heb gynrychiolaeth ddigonol mae prosiect yn adrodd yn y pen draw, y mwyaf o gymorth sefydliadol y byddant yn ei dderbyn. Ni hefyd yn cynnig profiadau teithio rhagarweiniol o fewn y Deyrnas Unedig sy'n dilyn i symudedd rhyngwladol, lle mae sefydliadau sy'n gwneud cais yn teimlo na fyddai symudedd rhyngwladol yn bosib fel arall. Rhaid i geisiadau am symudedd grŵp rhagarweiniol hefyd gynnwys symudedd grŵp rhyngwladol ar gyfer yr un cyfranogwyr. Rhaid i sefydliadau sy'n gwneud cais fod yn glir yn eu ceisiadau pan mae gweithgareddau symudedd rhagarweiniol yn y Deyrnas Unedig yn hanfodol i alluogi ei ddysgwyr i ymgysylltu efo gweithgareddau symudedd rhyngwladol. Mae sôn nawr am y cyllid sydd ar gael i prosiectau Llwybr 1. Bydd holl gyfranogwyr yn derbyn grant teithio a chynhaliaeth i gyfrannu at eu costiau teithio, llety a bwyd tra ar y daith. Mae'r rhain i gyd ar sail gyfraddau sy'n seiliedig ar y pellter a deithiwyd a'r wlad y maent yn mynd iddi. Bydd sefydliadau sy'n ymgeisio hefyd yn derbyn grant cymorth sefydliadol i gyfrannu at costau cyffredinol o reoli prosiect. Bydd taith hefyd yn cyfrannu 500 punt tuag at gost y bws neu teithio o'r sefydliad i'r maes awyr neu'r man ymadael ar gyfer symudedd grŵp. Hefyd, fel y soniwyd o'r blaen, fel rhan o ymrwymiad taith i fod yn hygyrch i bawb, mae arian ychwanegol ar gael i unigolion o gefndiroedd difreintiedig neu bobl efo anghenion ychwanegol neu bobl anabl. Bydd taith yn gallu talu 100% o gostau teithio sydd angen rheidiol i alluogi pobl o grwpiau difreintiedig i gymryd rhan, enghraifft pasbort ar gyfer pobl o gefndiroedd difreintiedig. Byddem hefyd yn gallu cynnig 100% o unrhyw costau angen rheidiol ychwanegol sy'n gysylltiedig ag unrhyw anableddau neu anghenion ychwanegol. Nawr wna i ddangos ambell enghraifft i chi o brosiectau Llwybr 1 lwyddiannus o'r gorffennol. Yn gyntaf, mae gennym brosiect ysgolion, lle oedd ysgol gynradd Oakfield yn y Bari efo 30 o ddisgyblion blwyddyn 5 a 6 i Murcia yn Sbaen am wythnos o hyd.
Fe wnaethant weithio mewn partneriaeth ag ysgol yn Sbaen a chymryd rhan mewn gwahanol weithgareddau gyda phlant Sbaeneg drwy'r taith gyfan. Roedd gan y prosiect hwn gyllid i rai o staff a disgyblion Sbaen ddod yn ôl i Gymru hefyd. Cafodd y rhan fwyaf o'r disgyblion ar y taith hon cymorth ariannol ychwanegol ar gyfer eitemau angenrheidiol fel pasbort, dillad a bagiau. Nesaf, mae yna esiampl o'r sector ieuenctid. So mae GISDA yn elusen sy'n darparu cymorth a chyfleoedd i bobl ifanc fregus a dirgartref yng Ngwynedd. Fe daethon nhw i'r Ffindir i treulio amser gyda grwpiau ieuenctid lleol yn cael profiadau newydd, dysgu sgiliau newydd a defnyddio natur i gefnogi lles meddyliol. Bu staff a dysgwyr o Goleg Ceredigion yn gweithio mewn partneriaeth â choleg yng Nghanada i weithio ar fodel ar gyfer cyrsiau iechyd a gofal cymdeithasol. Nod yr ymweliad oedd cynyddu recriwtio a chadw gweithwyr proffesiynol iechyd a gofal cymdeithasol mewn rhannau gwledig o Gymru. Roedd y profiad yn galluogi cyfranogwyr i gael bersbectif newydd o arferion gofal ac archwilio ffurf newydd o wella lles cyffredinol y boblogaeth mewn ardaloedd gwledig yng Nghymru. Mae Oasis Caerdydd yn sefydliad sy'n darparu cefnogaeth i geiswyr lloches a ffoaduriaid. Un o'r elfennau cymorth y maent yn ei gynnig yw dosbarthiadau yn Saesneg ar gyfer siaradwyr ieithoedd eraill, sef ESOL. Trwy gyllid taith, anfonodd Oasis 2 aelod o staff ar symudoedd rhyngwladol i edrych ar sut i ddelio efo heriau cydnabyddedig i ddarparu dosbarthiadau iaith ar gyfer ymfudwyr. Nawr lai sôn am y camau nesaf i ystyried cyn i chi ymgeisio. Mae ambell diweddariad i'r galwad nesaf sy'n bach yn wahanol i alwadau yn y gorffennol, felly os ydych chi wedi ymgeisio yn y gorffennol, bydd ambell pwynt newydd i ystyried. Gall sefydliadau yn y sectorau ysgolion, ieuenctid ac addysg oedolion gwneud cais am uchafswm o 60,000 o bunnoedd o dan y cynllun grantiau bach. Gall sefydliadau yn y sectorau addysg bellach ac addysg a hyfforddiant galwedigaethol ac addysg uwch gwneud cais am grantiau bach, sef 60,000 a llai, neu grantiau mawr, sef dros 60,000 o bunnoedd. Mae'r ffurflen gais ar gyfer grantiau bach yn fyrrach gyda llai o gwestiynau i'r ymgeisydd eu cwblhau. Cyn dechrau eich cais, byddwch yn cwblhau ein cyfrifiannell grant i gyfrifo faint fydd eich cais am gyllideb. Y cyfan sy'n rhaid i chi wneud yw mewnbynnu faint o gyfranogwyr rydych chi am iddynt gymryd rhan ym mhob math o symudedd, i ba wlad ac am ba hyd, a bydd swm y cyllid yn cael ei cyfrifo'n awtomataidd. Ar ôl i chi gwblhau'r gyfrifiannell grant, gallwch ddechrau'r ffurflen gais. Mae'r ffurflen gais yn gofyn am ymatebion ysgrifenedig ar amrywiaeth o gwestiynau, gan gynnwch trosolwg o'ch prosiect, manylion am weithgareddau prosiect arfaethedig, rheolaeth prosiect ac ariannol, a pherthnasedd i bwrpas ac amcanion taith. Bydd cwestiynau'r cais ar gyfer grantiau bach a mawr a thestyn cymorth ar hyn ydym yn chwilio amdano ar gyfer pob cwestiwn ar y wefan. Mae'r adnoddau cymorth i gyd ar gael ar ein gwefan, yn benodol ar y tudalen Llwybr 1. Gan gynnwys canllaw Llwybr 1, sector penodol, sy'n cynnwys gwybodaeth ar gymhwysedd a'r cyllid sydd ar gael i brosiectau llwyddiannus. Hefyd, mae yna ganllaw sy'n cynnwys gwybodaeth ar bob cwestiwn yn y ffurflen gais, a phwyntiau dylech ystyried wrth baratoi eich atebion. Mae ffurflen gallwch lenwi os hoffech gyfarfod gyda'r tîm yn unigol i drafod eich syniadau hefyd. Ond un adnodd cymorth arall sydd ar gael i sefydliadau newydd yw hyrwyddwyr taith. Mae hyrwyddwyr taith yn gweithio ochr yn ochr gyda ni, ac maen nhw'n cynnig cymorth i sefydliadau o'r sectorau ysgolion, ieuenctid ac addysg oedolion sydd heb dderbyn cyllid taith o'r blaen. Bydd hyrwyddwyr taith yn canolbwyntio'n benodol ar ymgysylltu efo sefydliadau sydd ag ychydig neu ddim profiad o gyfnewid rhyngwladol a gyda llai o adnoddau ar gael, ac hefyd efo sefydliadau sy'n gweithio gyda grwpiau sydd heb gynrychiolaeth ddigonol. Rôl hyrwyddwyr taith yw darparu cyngor a chefnogaeth i sefydliadau sy'n gwneud cais am gyllid
ac i helpu nhw i chynllunio prosiectau. Os hoffech gysylltu efo hyrwyddwr taith, cysylltwch ag ymholiadau@taith.cymru i gael mwy o wybodaeth. Mae taith wedi ymrwymo i wneud ein rhaglen mor gynhwysol a hygyrch a phosibl i bawb. Os oes gennych chi neu unrhyw un o'ch sefydliad sy'n gweithio ar gais rwystyr i broses ymgeisio taith, gallwn gynnig cymorth neu ddarparu cyllid i'ch cefnogi i wneud cais. Gallwch gysylltu â'r tîm i drafod unrhyw anghenion penodol sydd gennych trwy e-bostio ymholiadau@taith.cymru. Bydd y tîm gallu helpu gyda cyngor ar gymhwysedd, cyngor ar sut i wneud cais, gan gynnwys sut i lenwi'r ffurflen ar-lein neu fformatau eraill o ymgeisio. Os oes angen cymorth pellach arnoch, gallwn ddarparu gwasanaethau cymorth a allai gynnwys cymryd nodiadau, dehonglydd BSL ar gyfer cyfarfodydd 1-1, a chymorth gyda darllen a deall ein canllawiau. Mwyn sicrhau bod gennych amser i gyflwyno'ch cais, dylid gwneud unrhyw geisiadau am gymorth pellach erbyn y pythefnos diwethaf cyn dyddiad cael alwad ariannu. Os bydd eich cais yn llwyddiannus, gallwn hefyd ddarparu cefnogaeth bellach yn ystod eich prosiect i'ch helpu i gwblhau eich gofynion adrodd. A dyma'r dyddiadau allweddol fel rhan o'r alwad cyllid llwybr 1. So agorodd y llwybr ar yr 8 o Ionawr. Dyddiad cae yw'r 16 o Fawrth am hanner dydd. Bydd hysbysiad canlyniadau yn ystod mis Mehefin, a wedyn bydd prosiectau llwyddiannus yn gallu dechrau o'r 1 o Fedi 2026.